Helo, a croeso I amser stori gyda Envis o Llyfrau'r Envis. Heddiw, dyn ni'n mynd I darllen stori newydd gan Angharad Tomos o Cyfres Rwdlan. Stori yma ydy Pawennau Mursen. Ydych chi'n barod? Ydych chi'n gyffyrddus? I ffyrdda ni. Roedd Rwdlan ar dewyn dyl yn gorfod aros adref. Oh, mae hi'n ddiflas, meddai Rwdlan. Does dim byd i'w wneud, meddai'r dewyn dyl. Roedd gan rala Rwdins ormod o waith i'w wneud. Oh, Cerona, Corona, meddai gan dychan. Dydy hyn ddim yn hwyl o gwbl. Doedd rala Rwdins ddim yn hoff iawn o golchi llestri. Roedd Ceridwen yn digon bod ar ei gwyliau yn tan domen, ond roedd hi'n rach ddoeth. Gofynodd Rala Rwdins iddi roi gwersi i'r ddau fach. Tyrchod y grychoedd fydd him ddim yn hwyl, ochneidiodd Ceridwen. Doedd Ceridwen ddim yn bod yn athrawes o'r blaen. Dechreuodd efo'r wyddor. A am afal, meddai. B am bwrdd. C am cath. A rhedodd I ffwrdd, meddai Rwdlan wrth weld Mursen yn redeg am ei bywyd. Doedd Mursen wedi hen ddiflasu. Roedd y dewyn dyl yn rowlio chwerthin. Oh, Drian a Ceridwen. Roedd Ceridwen wedi pwdi. Dydych chi ddim yn gwrando, meddai wrth y ddau fach. Eisteddodd yn ei chadair yn bwyta ei llyfr. Ymhen dim roedd Ceridwen yn cysgu'n drym. Hi-hi-hi-hi, meddai'r dewyn dyl wrth glymu balŵn ar ei throen. Roedd hyn yn llawer mwy o hwyl. Bydd y rhaid I ni roi gwersi I ni ein hunan, meddai Rwdlan. Beth am wers gelf, rydyn ni eisiau bwrdd mwy lliwgar. Melin, awgrymodd y dewyn dyl. Peintiodd y dewyn dyl y bwrdd yn felin. Peintiodd Rwdlan y coesau yn biws. Rydyn ni'n dda iawn ac yn dysgu llawer, meddai Rwdlan. Cynion barod, meddai Rala Rwdins gan ddod i'r cawl I mewn. Roddodd y cawl ar y bwrdd a gwneud yn siŵr fod llwy bawb. Roedd arogl da arno. Roedd Rwdlan ar dewyn dyl yn llwgu ar ôl gweithio mor galed drwy'r bore. Roedd pawb wedi mwynhau'r cawl a chafodd Mursen llefrith mewn soser. Ble mae Ceridwen? Cysgu! Wrth glirio'r llestri, sylwodd Rala Rwdins fod pob polen yn sownd i'r bwrdd. Beth yn y byd, holodd. Di beintiodd y bwrdd, eglurodd Rwdlan. Oh, potes o botiau, gweithodd Rala Rwdins. Doedd hi ddim yn swnio'n hapus. Yn anffodus, gwelodd Mursen y poleni ar y bwrdd, ac aeth I fusnesu.
Tybed oedd tipyn bach mwy o laith. Sylwodd fod pob bowlen yn wag ac yn sownd. O na. Cerddodd Mursen i'r ystafell arall, lle roedd Ceridwen yn chwyrnu. Niw, dyna syniad da, meddyliodd Mursen. Swatodd ar gôl gysurus Ceridwen, a chyn pen dim, roedd yn cysgu'n braf. Ist, meddai Rwdlan, wrth i'r dewyn dyl, rhaid i ti weld hyn, speciodd y ddau drwy gil y drws. Chwarddodd y dewyn dyl. Doedd o ddim wedi gweld golygfa mor ddoniol ers talwm. Dyna sioc gafodd Ceridwen pan ddeffrodd, roedd balŵn goch ar ei thrwyn a chath ar ei chôl. Y funud hwnnw deffrodd Mursen hefyd a dianc am ei bywyd. Ac ar odre gwisg Ceridwen roedd patrwm Pawennau cath maint llachar melyn. O, diar, Drian a Ceridwen. Wel, diolch i chi am eich stori, am gwrando ar ein stori ni. Dewch draw eto at ein tudalen Llyfrau'r Enfys. Cofiwch dweud helo a dewch mewn i'r siop rhywbryd i edrych ar y llyfrau sydd ar gael. Bydd mwy o storion yn dod cyn bo hir. Diolch yn fawr i chi, gobeithio wneud i mwynhau. Hwyl, tada nawr!